Tingin na kayo. Pansakag! Nasa gitna, ha? Ito, ha? Amba. O, sige. Get set, go. One word! Tagalog! Inom. Beer! Inuman! Tagalog! Tongga! Tongga! Ha? Inumin. Cheese! Oh, jamba tumuhaw. Beer! Tubig. Ala. Action! Nasaan na? Action word na or... Cheese! How many syllables? One? One. Thank you. Ha? Ito! Paano may emote? Paano may emote? Oh, ano na yun? Oh. Lema. Sige, Nick! Talabela, ere, gano'n. Basta isa mo. Kasi may pag masyado maraming, basta movies lahat sa movie, TV, television program, gano'n. Talabela. Okay, go. Ready ka na? Yes, set. Go. Tagalog! Five letters? Words? Wow, sentence na eh. Letters? Dali ka matakbo. Patay Jack si Barbara? Ready ka na? English. Macho ka pala, ba? Go. Tagalog! Three words. Gulong ng palad! Woo! Gulong ng palad! Tapalaw na sabi net. Go. Tagalog. Pitik mata. I know that! Hindi.